Мон ужасько фотошопын. И татын анимация по такому принципу, что тон котькуд кадрез кӧня ке перерисовываешь. Одӥг секундъем анимацилы куддыръя ӝыны нунал быре, шуэ суредась Анна Образцова. Капчи ӧвӧл, но тунсыко. Аня анимацилы ачиз дышетске, ваньмон дыръяз. Али туж трос пӧртэм способъёс анимации, но мон шуысал, что одӥгез но не устаревает, малы ке шуоно соос пӧртэм эффект сёто. Кызьы, например, живописьын тоже трос направлениос вань, и соос всё равно уло. Мон та проектэз лэсьтӥсько в основном тоже киын, хотя вань более автоматизированные, такие уже заданные способы движения. Буёлъёс. Буёлъёс. Ӟечбуресь! Туннэ асьмеос тодматскомы пӧртэм буёлъёсын. Таиз нош анимациен кӧня ке ар ӵоже ужась Сидоров семьялэн мультфильмез. Удмурт кылэз дышетонлы сӥзем мультиксы пӧлысь таиз нырысетӥез. Нылпиос мед адӟозы сое, мед тунсыкъяськозы удмурт кылын, мед соос сое яратозы, мед данъяськозы, мед гажалозы. Ми тани кунгож сьӧрын улӥськом ке но, ми вераськиськом асьме нылпиосын удмурт кылын, семья куспын-а, куноын-а. Таӵе удмурт команда кулэ мар ке, сое валазы «Шунды» огазеяськонысь егитъёс но. Куинь сериен «Моко но Боко» удмурт мультфильмзэс радъяку удмурт аниматоръёс туж уг тырмо вал, ужазы Мускоысь ӧнерчиосын. Кызьы кулэ адӟиськыны, там, сандыкъёс, даже удмурт кыӵе ке корка кызьы кулэ возьматэмын луыны мультфильмын. Сое ваньзэ кулэ вал, ну, 10 пол, шуом, учкыны, валэктыны. «Шундыослы» «Моко но Боко» мультиксэс лэсьтыны 2 миллион манет кулэ луиз. Егитъёс соку Азьмуртлэн фондысьтыз грант утӥзы вал. Валамон, выль мультфильмъёс лэсьтыны нош ик коньдон кулэ. Но солэсь азьло умой луысал удмурт командалы тыро-пыдо дышетскон радъяны. Йӧскалык политикая министерствоын шуо, та малпанэз проект пыр коньдон басьтыса радъяны умой луоз. Но татын валаны кулэ, со кулэ луыны мерлыко огазеяськонъёс юридический формаен, но озьы ик быгато пыриськыны муниципальной образованиос. Азьло аръёсы анимациен вырись удмурт егитъёс ӧй вал ке, али соос вань, озьыен луозы ужъёссы но. Кылсярысь, Аня Образцовалэн таизлэсь анимациезлэсь Мускоысь удмурт кырӟасьлы быдэс клип кылдоз. Нош дасьсэ мультфильмъёсты учкыны луэ вотэсысь. Ӧжыт ке но, соос вань. Анастасия Пушкина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».